kher hril hmanghai hi Pathien a inthawk ni loin, Diabola inthawka hung suok an nih. Chanchin Ṭha Johan bung 8, chang 44. Nangni chu in pa Diabola inthawka suok in na, in pa dit zawng thaw in nuom a nih. Ama chu a tira inthawka tuolthattu a nih. Thutaka zung a nei nawh. A sunga thutak hrim a um naw leiin, khel thu a hrilin ama nun a hril a ni hlak. Khel hlip a ni sia, thukhelpa khawm a nih. Sam number 119. Khel hi ka theidain ka tirdak a. Sam number 5 chang 6-a. Kher hril hmanghai chu sukbohmang i ta, Lalpa chun thisen insuo hmang le hlem hmang mihai chu a tirdak si a. Exodus bung 23 chang 1-a. Thukhel chu hril dar naw la, chang 7-a. Thukhela inthawkin insie kieng la. Thupuonsuo bung 21 chang 7. Khel inhlip po po chan ding chu mei le kata kang dila chun um a tih. Chu chu thi hnina chu a nih, a ta. Thupuonsuo bung 22 chang 15. Khel ngaina le khel hlip taphawthai chu um an tih. Chu khawm chu thi hnina, ṭap le harawt meidil a nih. Johan thawnkhatna bung 2 chang 4-a. A thupekhai pawm si loin ama ka hriet titu chu mi khel hlip a nih. Thutak ama a um nawh. Mi i hlem a, khel i hril khan, thiem naw inchangtirna che nanga khan i nei hlak am? Thukhel hi Setana inthawka suok a nih. Ama chu thukhelpa a nih ti ziek a ni kha. Thukhela inthawka in venga, i sima, i ban thei ning chun Thlarau Thienghlim lo nei la, Lal Isu lo bel la, chatuon hringna neia thutak char hril dingin Lalpa kuoma lo intuklut dingin Lalpan a thu mal mi sawm thar pek raw se.